Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, le 27 Fevriye. Ozordi bilten pou dominen par bann size Lasanble Nasyonal ki'n reouver ozordi. E nou pou konmans nou bilten avek gran tit. Lalit kont drog e bann tranzaksyon ilegal ki relye avek drog, parey trafik imen, transformasyon lotorite license pour fer li pli efikas, transformasyon kot UNICE pour ki plis Seselwa kapab fer zot letid isi Sesel, SIF ki pou ansarz biosekirite e biodiversite lo Assomption, demars gouvernman pour organiz tournwa enternasyonal beach soccer. Sa i parmi bann size ki Prezidan Ramkalawan in aborde dan son diskour Leta Lanasyon ki'n delivre en pti pe letan pase. E Prezidan li menm ti pe koz apre reouvertir sesyon Lasanble Nasyonal, kot trwa nouvo manm proporsyonnel Lasanble Nasyonal in sermante, de lo kote LDS e enn dan parti US. Departman Zafer Sosyal ansanm avek lezot antite ki konsernen avek proteksyon zanfan pe travay pour devlop bann prosedir loperasyon ki standar e ki met sekirite zanfan o sant bann prosesis lanket. Lazans Zesyon Salte i konmans travay pour redwir loder lo landfill Providence. En size ki Prezidan Ramkalawan in koz fortman lo la dan son diskour Leta Lanasyon i konsern drog. Prezidan i dir ki pandan sa 4 an, gouvernman in anmenn pli gran lalit kont drog. Tonn drog in ganny detri lo lanmer avek led bann partner enternasyonal e larzan sal an sirkilasyon in osi ganny sezi. Me Prezidan i dir ki ankor annan travay pour fer e la in souliny sa size tranzaksyon drog ki deroule dan prizon. Mon anvi ankor enn fwa dir avek lepep Seselwa ki nou pou ariv kot sakenn sa bann dimoun ki antete. Nou'n aret lerwa, larenn, prenses, bann lanperer ek tou zot bann akonplis. Ozordi, Mahé, Praslin ek La Digue pe respir pli byen. Bann dimoun lo Praslin i zwenn mwan, i dir avek mwan, "Mersi bokou, Prezidan. Mon zanfan ozordi i kapab rantre dan lakour en ler apropriye." Ozordi, mon anvi dir avek nou pep ki byento pou annan ankor sa bann ki antete ki pou ganny arete. Alor mon konsey pour zot se arete fer rantre dan nou pei sa pwazon ki detri nou popilasyon. Aret briz lavenir nou lazenes. Aret detri nou pei. Aret kas rev sa paran. Geri leker sa manman ek sa papa, sa frer ek sa ser, sa zanfan ki pe pler disan akoz en manm zot fanmir. Silvouple, annou ansanm fer sa arive. Ozordi, Mr Speaker, nou annan bann pli gran trafiker dan drog dan prizon, apre ki zot in ganny trouve koupab. Malerezman, menm dan prizon, e mon anvi ki zot tou ki dan prizon, zot tann sa byen. Menm dan prizon, i annan serten ki kontinyen. E parey zot in kapab swiv, an se moman i annan omwen trwa kondannen ki pe fer fas avek nouvo sarz enportasyon drog. E pandan ki mon pe koze, mon kapab dir zot pa etonnen si i annan ankor ki ganny atrape e ki ganny anmennen devan lazistis. E relye avek sa size drog, Prezidan Ramkalawan in dir ki annan Seselwa ki'n ganny egzekite Iran akoz zot ti'n ganny anvoye dan sa pei konman garanti pour bann tranzaksyon drog. Prezidan in osi konfirmen ki annan omwen en Seselwa ki ti'n ganny anvoye Iran konman garanti ki pou byento retourn Sesel e ki aksyon legal pou ganny pran kont bann ki responsab pour sa bann tranzaksyon ilegal. Bokou osi pe ganny sarze pour trafik imen. E plis ankor pou ganny arete byento. Kot san pitye, zot in pran zot frer Seselwa pour anvoy konman garanti drog pour zot pwazon an Iran. Serten Seselwa in ganny touye. Wi, mon anvi dir avek zot, frer ek ser Seselwa ozordi, i annan Seselwa ki'n ganny egzekite Iran avek bann sef drog Iranyen. E se Seselwa menm ki'n al laba konman garanti ki'n bezwen anter sa bann dimoun. Nou pou anmenn tou sa ki responsab devan lazistis. Sa kalite tortir ki zot in pas ladan i senpleman terib. Mon determinen pou fer retournen otan nou bann Seselwa e pran aksyon legal kont bann ki responsab pour zot soufrans. E an se moman, si tou keksoz i mars byen, tre byento nou ava annan omwen en Seselwa ki pou retournen sorti Iran e ki letan i pou ariv isi, i ava rakont son zistwar e deswit sa bann ki ti anvoy li Iran, zot ava ganny anmennen devan lazistis. Sa i mon langazman anver sa bann frer ki ankor an kaptivite e pour zot fanmir. Bann ki responsab, met zot pare, akoz nou pou ariv devan zot laport san pitye pli vit ki zot ekspekte. Apre konsiltasyon avek Konsey Minis, Lotorite License pe al antreprann en transformasyon kot pou nepli annan bann gran prosedir pou ganny en license. Sa prosedir pou vin bokou pli senp. Prezidan Ramkalawan in fer sa lanons dan son diskour lo Leta Lanasyon ki in fer devan Lasanble, parey nou konnen, ozordi apremidi. E sa prosedir i osi enkli pou ganny en license pou biznes. Ou enterese pou fer en biznes, alor ou pou bezwen osi pran responsabilite pou fer fas avek tou lobligasyon, enkli fer fas ek tou konsekans ler ou kas kondisyon. Tou sa bann baryer egzazere ki nou pe war ozordi pou ganny laprobasyon avan ki ou ganny sa license, pou ganny retire konpletman. Mr Speaker, mon anvi dir kler avek lepep Seselwa. Wavel Ramkalawan i fatige avek bann desizyon bet e pa fer sans ki ariv devan mwan konman Prezidan. E se mwan ki bezwen parfwa deblok bokou sa bann sitiasyon. Tou dimoun ki ganny peye, parey mon'n dir, i bezwen fer zot travay annord. Mon pe osi demann bann minis pou pran aksyon neseser dan zot minister an relasyon avek bann lazans ki souvan olye ede pou fasilit biznes, zot blok biznes. Mon pe demann tou minis pou asiz avek bann lazans konsernen dan zot minister tou le semenn pou fer sir ki file pe bouze e desizyon apropriye pe ganny pran imedyatman e ganny kominike avek kliyan pou fasilit zot demars e larg lanmen Seselwa. Mon osi ozordi demann bann dimoun dan lofis ki krwar ki zot rol se pou blok biznes, fer lavi lezot pli difisil e pa war lenportans fasilit biznes pou kreasyon lanplwa ek larises dan nou pei, ki sa letan in fini. I enportan pou vwar ki mannyer pou ofer plis posibilite letid lo nivo liniversite isi Sesel, anmezir ki nou devlop UNISE e fer kolaborasyon avek bann lezot liniversite. Dan son diskour lo Leta Lanasyon, Prezidan Ramkalawan i dir ki sa i a fer ki olye vwar sa gran kantite etidyan ki kit pei pou al etidye dan bann lezot pei, tel ki Malezi e lezot pei ankor, i ava kout pei mwens larzan si sa bann etidyan i fer zot letid kot UNISE. Prezidan in osi anonse ki UNISE pe fer demars pou sanz son stati sorti konman en lasosyasyon pou li annan son prop lalwa. Annou rod bann fason kot etidyan i kapab fer toulede. Pas en pe letan isi e serten lannen an egzil. E SBC in kontakte dirizan United Seychelles pou konnen akoz ki bann manm US ti kit lasal pandan ki Prezidan ti pe fer son diskour, e Dokter Patrick Herminie in dir ki Prezidan pa'n azir konman en sef deta, me in plito fer en diskour politik kot in atak parti US letan i ti pe koz lo bann size parey TRNUC, lavant later e Kitenge. Msye Herminie in fer resorti ki zot manm in prefere kit lasal. Gouvernman i determinen pou organiz tournwa enternasyonal beach soccer apre ki chairman sa komite ki ti sipoze ramas larzan pour sa tournwa pa'n gard son promes. Bann defi otour sa tournwa ki pou fer an Me sa lannen i en lot size ki Prezidan Ramkalawan in aborde dan son diskour Leta Lanasyon. Prezidan i dir ki in reisi anmenn en pe larzan swivan son bann langazman enternasyonal e i pe osi ankouraz lezot dimoun ki anvi kontribye anver sa konpetisyon pour vin devan. Ant le 1er e 11 Me sa lannen, Sesel pou premye pei Lafrik pour organiz FIFA World Beach Soccer Tournament. E sa pou osi premye fwa ki Sesel i organiz en konpetisyon lo sa nivo, kot ziska prezan nou'n war bann lekip tel ki Itali, Portigal, Senegal, Lespanny, Tahiti ek Moritani ki'n deza kalifye. Pandan sa bann semenn ki pe vini, bann lezot lekip pou kalifye. E sa pou fer ki an tou 16 lekip, ki pou sertennman enkli Brezil, ganyan sa tournwa pour plis fwa, pou vin zwe lo disab Sesel. I pou osi fer ki premye fwa ki Sesel, en lekip Sesel, i partisip dan en konpetisyon lo sa nivo. Mon bezwen, Mr Speaker, premyerman, felisit lekip ki pe pran sa konpetisyon vreman serye pour reprezant Sesel. Zot pe pran zot lantrennman lo en lot nivo. E letan mon ti zwenn avek lekip, sa nivo lantouzyasm ti vreman o. La ki bann antrener Larisi in ariv avek lekip, sa travay in bouz lo en lot nivo. Ansanm avek Sesel an antye, mon anvi dir zot ki nou pou siport zot e nou swet zot tou bonn sans. Mr Speaker, organiz sa tournwa pa'n vin avek son defi. In annan bokou dezapwentman, spesyalman avek sa dimoun ki ti sipoze rod larzan sponsor e ki ti donn son parol menm an ekri, me ki finalman ni en sou Morisyen, parey granmoun i dir, pa'n ariv dan nou kof. Ozordi, nou pa ni konnen ki son rol konman chairman dan lorganizasyon konpetisyon. Me nou, nou en gouvernman determinen e nou pa pou zanmen les Sesel tonbe. Nou'n fer tou demars e avek lafyerte, mon pou dir ki i annan en lekip solid ki pe fer sir ki tou keksoz i arive. Tou le semenn, sa lekip i zwenn State House e bomaten menm, nou fek zwenn avek tou dimoun e nou'n ganny en update lo kote nou ete. Gouvernman in bezwen envestir, me la mon anvi osi remersye de lorganizasyon ki'n fer donasyon 5 milyon dolar pour asire ki tou keksoz i mars byen. Se sa en pe demars ki mon fer letan mon vwayaze, Mr Speaker. Mon fer sir ki mon retourn avek plis ki mon bidze vwayaze, ki pour zot lenformasyon i 6.4 milyon roupi. Me ziska la, nou'n servi 347 mil roupi, prensipalman avek en delegasyon ki nou ti bezwen anvoy Dubai pour laranzman beach soccer. Me dan mon vwayaz, mon'n retourn avek plis ki 100 milyon roupi pour benefis Sesel. Mon profite pour envit tou dimoun e tou bann lorganizasyon lokal ki anvi fer en donasyon pour apros NSC e anmenn zot kontribisyon. Me Mr Speaker, mon anvi felisit sa lekip solid ki pe travay vreman dir e ki pe pran tou keksoz an men. I pa fasil. Byento mon pou fer Sesel antye konnen lekel sa bann dimoun ek lorganizasyon. Mon swet zot tou kouraz e tou lafors dan sa latas ki zot pe anmennen. Zot bann vre dimoun ki kontan Sesel e zot pe fer li avek gran lanmour e gran leker. Alor mon donn Seselwa randevou an Me pour sa konpetisyon vreman enportan e pour vin siport nou lekip Sesel kot nou ava sey fer en fason pour fer nou paviyon mont pli o posib. E diskour lo Leta Lanasyon pou repase 8 er edmi la aswar lo SBC 2. Sa trwa nouvo manm Lasanble ki'n sermante ozordi i dir zot in aksepte sa responsabilite akoz zot annan konfyans ki zot pou delivre. Sa trwa nouvo manm proporsyonnel i Cécile Larsen ki pe ranplas Rachel Spiro dan US e Valdana Sultan avek Gérard Bijou ki pe ranplas Flory Larue avek Nally Zialor dan LDS. I, Gérard Pascal Bijou, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Premye pour pret serman pour protez e defann Konstitisyon Sesel ti nouvo manm proporsyonnel LDS, Gérard Bijou. Sa responsabilite i vin avek en pti pe konfyans ki mon annan dan gouvernman li menm. Ler mon ganny aprose, mon pa'n ezite pour dir wi, akoz mon deza lo teren pe travay, mon konnen kwa egzakteman ki lapopilasyon i bezwen. E la mon pou vin delivre pour sa ki vreman sa ki dimoun, espesyalman dan mon distrik, ki zot in met an konsern nou konman politisyen, e se sa ki mon pe vin fer, mon vin donn zot sa ki zot bezwen. And bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, Apre ti tour nouvo manm proporsyonnel US, Cécile Larsen, pour pret serman. Mon krwar mon'n pran sa loportinite avek en leker kler pour mwan al travay, pour mwan be sa lavwa pour zabitan dan mon distrik, pour mwan fer tou zot problenm ganny tande e pour nou ankor, pour mon pou dir, pour nou kapab fer Au Cap vin sa distrik ki tou zabitan Au Cap pe ekspekte. I, Valdana Anne Ethel Sultan, do swear that I will be faithful and E dezyenm nouvo manm proporsyonnel LDS i Valdana Sultan. Leksperyans ki mon annan, diferan nivo travay ki mon'n travay, mon pou kapab desarz sa responsabilite akoz mon krwar dan prensip sa parti e mon krwar ki parey moto Lasanble i dir, linite dan diversite, nou kapab travay an linite e mwan mon en dimoun ki pare pour deservi tou dimoun, nenport ki, e alor mon santi pour dir si mon pe vin la konman en manm Lasanble, lenportans se Sesel a ker e tou dimoun a ker. Premye sesyon Lasanble kot zot pou kapab fer zot premye kontribisyon, se larepons bann manm lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan fek delivre ozordi. Diskour pour ofisyelman deklar sesyon sa setyenm Lasanble Nasyonal ouver, Speaker Roger Mancienne ti pas an revi lakonplisman Lasanble Nasyonal e son swe pour lavenir. Enn bann size ki Speaker Roger Mancienne ti aborde, parmi bokou lezot, sete pour fer ki Lasanble Nasyonal pa reste statik e ki kontinyelman evolye. Lasanble i deza annan sa drwa pour inisye bann prozedlwa e anvoy kot Egzekitiv, sa i atraver, par egzanp, Private Members Bill. Sa ki Speaker Mancienne ti dir, se ki Lasanble Nasyonal i bezwen grandi e ariv lo en pli o standar, zwe en pli gran rol. Lasanble i annan manda pour propoz lalwa par li menm e non pa zis depan lo brans Egzekitiv. Sa in ganny fer dan detrwa lenstans atraver sa ki nou apel Private Members Bill. E limitasyon, byensir, se resours pour kapab fer resers, pour idantifye lalwa ki neseser, pour ekrir e anmenn sa bann propozisyon dan Lasanble. Pour fer sa, nou bezwen personnel kalifye ki nou napa annan an se moman, me i en domenn kot nou kapab evalye e grandi. Nou'n osi eksprim posibilite siport bann manm pli direkteman dan zot sirkonskripsyon. Nou fer sa an se moman atraver lapwentman bann constituency clerk. Nou propoze rod mannyer pour pli byen ankadre sa fonksyon, ed zot avek plis formasyon e gidans, osi byen ki ed bann manm avek linisyativ konsiltasyon dan zot distrik. An plis ki sa, Speaker Roger Mancienne ti anonse ki sa sesyon Lasanble Nasyonal ki'n fek konmanse, i a kapab vin pli efektiv, me si i annan, par egzanp, bann nouvo komite. Swivan lapel sorti kot Ombudsman e Human Rights Commission, nou anvizaze etabli en komite ki a enkli bann size drwa imen e konstitisyonnel dan son manda. I annan size tel ki sanzman klima e devlopman dirab ki pour lemoman osi pa ganny ase latansyon. Nou ti a kontan osi ki size zafer sosyal i ganny plis latansyon, vi bann defi mazer ki nou sosyete i fer fas avek. Apre diskisyon lo sa lide, diskisyon ki nou'n annan dan nou Konsey Lasanble, nou'n pas sa bann rekomann avek Standing Orders Committee pour prepar en propozisyon pour nou refer nou lorganizasyon komite. Manda sa setyenm Lasanble Nasyonal pou terminen le 27 Septanm, ler pou annan nouvo eleksyon zeneral. E bann manm Lasanble Nasyonal pou konmans donn zot reaksyon lo sa diskour Leta Lanasyon Mardi. E sa pou konmans par dirizan lopozisyon, swivi par dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble. Parey labitid, sesyon Lasanble pou an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Departman Zafer Sosyal ansanm avek lezot antite konsernen avek proteksyon zanfan in zwenn ansanm pour diskit lo bann prosedir ki annan an plas pour protez zanfan kont labi. Lobzektif sa latelye sete pour devlop en prosedir loperasyon ki standar e ki met sekirite zanfan o sant bann prosesis lanket. Ki i vedir pour pran en bon desizyon dan en ka soupsonnen labi zanfan? Sa i kestyon ki reprezantan plizyer antite konsernen avek labi zanfan, tel ki lapolis, Departman Zafer Sosyal, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, Minister Ledikasyon, Minister Lasante ek Biro Attorney Zeneral, in diskit lo la pandan en latelye pour devlop en prosedir loperasyon ki standar, sa ki an Angle i apel Standard Operating Procedures ouswa SOPs, e ki met sekirite zanfan o sant bann prosesis lanket. SOP i dir ou fer A, B, C, D. Me dan larealite, dan lapratik, i annan serten fwa, i annan lenformasyon ki pa antre a tan. So, i annan en pti pe retar. So, sa nou pe vwar en pe sa bann gaps. Sa latelye pe dir avek bann practitioners, se nou bezwen ofe, nou bezwen, ler nou pe en rapor i antre, nou bezwen pe kapab fer sa assessment ase vitman. E parey ou'n war, pour nou kapab fer en bon desizyon, anmas tou lenformasyon pli vit posib ki nou kapab, e pa tro trennen avek pour ed nou kapab adres sa sitiasyon ki nou annan an men dan en moman pli kourt posib. Travay pour devlop sa bann prosedir loperasyon ti konmanse lannen pase, e lobzektif sa enn rankont se pour kree en dokiman ki pou fasilit kordinasyon ant tou bann antite konsernen avek proteksyon zanfan. Se de konsiltan sorti Grann Bretanny ki pe travay avek Departman Zafer Sosyal pour kree sa dokiman. Philip Knox avek George Hamilton, zot i annan en gran background dan lapolis avek dan safeguarding zanfan, dan bann practice e dan bann diferan lezot area ki konsern leadership avek decision making. E ler nou ti annan sa ka vreman malere apepre 2 an pase, zot ti la, nou ti demann zot pour evalye kwa ki nou pe fer ki byen, kwa ki nou pe fer petet ki annan bann mankman. Sa bann SOP pou ganny met dan en manual e apre sa manual i a ganny disseminate avek tou bann sekter. E prezan son swivi se ki sak sekter bezwen fer sir ki son bann frontline officers ki resevwar bann rapor labi oubyen ki pe deal avek zanfan, letan i annan bann ka labi, sa bann zofisye, sa bann dimoun i konnen ki annan dan sa SOP. Zot konnen an pratik ki zot bezwen fer. Dapre statistik Seksyon Proteksyon Zanfan dan Departman Zafer Sosyal, lannen pase ti annan 137 ka labi seksyel e 70 lezot ka labi seksyel ki zot ankor pe fer lanket ladan. Ti osi annan 145 ka labi fizik e lanket i ankor pe fer dan 40 lezot ka labi fizik. Touzour lannen pase ti annan 12 ka neglizans ek nef lezot ka ki Departman Sosyal i ankor pe fer lanket pour etabli kredibilite sa bann rapor. Se pour sa rezon ki Departman Zafer Sosyal in vwar li neseser pour annan en prosedir loperasyon ki standar. La i pou pli fasil, i pou pli kler pour sirtou lezot partner konpran nou ler nou pe dir, o, nou get sa zanfan avan. Nou pran tou mezir posib pour nou kit sa zanfan safe. E par lefe ki sa pe ganny fer dan under one roof, kot nou tou nou la, i pli fasil pour nou aprann, pour nou konpran bann challenges, pour ede pour improve, pour ki sa proses i en pti pe pli byen, pour ki nou kapab pli byen protez bann zanfan. Pour nou konnen ki nou rol, ki nou fonksyon e ki mannyer nou konplimant kanmarad ler nou pe travay avek sa bann ka. I bann laspe ki annan de ler ki nou fer, me selman kekfwa i annan detrwa bout ki nou devret en pe pli vizilan ler nou pe take up sa bann case parey. E kote lapolis nou war li i vreman itil lo kote lenvestigasyon, akoz nou bezwen en bon pe korperasyon bann lezot agencies ler nou pe fer investigation pour nou kapab ganny en bon case prosekisyon, pour nou kapab anvoy ankour. Departman Zafer Sosyal i ekspekte ki sa dokiman pou pare dan sa prosen 2 mwan. Lazans Zesyon Salte pe konmans travay pour elimin loder sorti lo landfill Providence. Dapre zofisye senior sa lazans, enn bann pli gran lakoz sa problenm se bann likid e restan pwason ki ganny depoze dan sa landfill. Sa lazans in fer kler ki pe aret pran bann likid e restan pwason ki IOT in depoze. Sa i la ki zot pe antreprann en proze finanse par Labank Mondyal. Anler lo sa din lo landfill, ti annan plizyer morso pwason pouri, bann likid e son loder pa agreab ditou. Dapre Lazans Zesyon Salte, LWMA, zot in fouy plizyer gran transe dan lepase pour IOT kapab zet zot bann restan. Enn bann zofisye zesyon salte, Christina Dora, i dir ki lannen pase, eksper landfill sorti kot Labank Mondyal in fer zot konnen ki landfill isi pa'n fer pour sa kalite aktivite, sirtou bann salte ki annan desarz. Alors, nou nouvo CEO ansanm avek nouvo board in pran sa advice kot nou'n enform IOT pour ki zot sanz zot fason fer e travay avek zot plan stratezik ki zot annan avek Thai Union, pour zot kapab servi bann nouvo teknolozi, pour zot kapab akomod zot bann sludge lo zot sit zot menm. E nou ti donn IOT en deadline apre meeting ki nou ti annan avek zot, e sa deadline i pe fini la dan milye Mars, kot zot pou bezwen fer zot prop fasilite pour zot kapab tret tou zot bann sludge e zot osi zot fish meal. E ki nou pe vwar la, pandan sa bann dernyen letan, dernyen semenn, mon kapab dir, dan plas IOT pe zet lakantite tonaz sludge ki i sipoze zete, ki i 10 tonn par zour, nou vwar ki IOT pe fer li vin double sa lakantite. E an plis ki sa sludge ki sorti kot IOT ki sipoze pe zete, nou vwar li osi pe zet bann fish meal, bann restan pwason ki zot pe zete osi. E sa i fer ki i ogmant lakantite loder ki nou pe eksperyanse. E nou lazans ki nou'n fer, an mezir ki i pe fer sa, nou, nou pe fer sir ki nou pe travay, nou pe kouver a toultan, a tou moman. E i enportan pour zot note ki tou landfill, sa bann trou ki nou'n annan in fini plen, nou pa pe kapab fouy ankor okenn trou. E nou annan en trou ki nou ti fouye lannen pase pour accommodate, ki osi ek letan la i pe plen. E la ki nou pe dir, IOT pou bezwen fer le neseser pour li kapab fer son tretman lo son sit, akoz avek letan nou pa pou kapab accommodate ankor. E an mezir ki zot pe zete, nou bann travayer zot pe travay, zot pe toultan kouver, an mezir ki nou pe zete, nou pe kouver an menm tan, e nou bann covering materials osi pe fini, nou pe napa. E la, avek sa proze Solid Waste Management, avek Labank Mondyal, lo en loan 5 milyon dolar, LWMA in konmans en proze 2 an pase. The first component is the improvement of the Providence landfill. The second is reviewing the circular economy sector in the Seychelles and improving the sector and facilitating the sector. And then the third component is the project management component. So this is the funding for the project implementation unit, et cetera. So under component one, we have a special landfill engineer who has come down and he has surveyed the landfill and is now drafting up plans to increase the capacity of the Providence landfill, and this includes the construction of a new landfill cell. And he forecasted that these improvements would give us space until 2042, which is a significantly long time. And under this component as well, we have an option analysis, and this is gonna help us determine what is the best option in in terms of waste management moving forward. So whether that's waste to energy, whether it's landfilling, whether it's recycling, so it's really in terms of financial and environmental aspects. LWMA i dir ki sa bann kalite salte ki IOT i zete lo landfill pa dekonpoz deswit e i pas atraver en kantite prosedir. Anmezir nou pe kouver ki nou napa ase sa bann cover materials pour nou kouver, nou pe servi sa ki nou annan deza la, e i deza pe fini, e sa i vin en constraint, sanmenm sa ki dimoun toultan pou kontinyelman pe konplent loder, nou pou kontinyen war nou pe ganny dife tanzantan ki pou pe alimen, i akoz sa limitasyon materyo pour nou kapab kouver, e ler IOT li anmezir i double son lakantite, sa i fer ki sa forecast ki nou'n fer prezan i ganny konpromize ek son lakantite ki i pe zete. E sanmenm sa nou bezwen lans sa lapel ozordi pour nou dir ek bann dimoun, anmenn sa ki zot annan, bann debri konstriksyon, dan plas zet li ilegalman partou, anmenn kot nou, nou ava kapab servi pour nou bous sa bann trou, pour anpese ki i annan dife ki leve ouswa loder ki arive. Avek letan, sa lazans i fer resorti ki zot pou aret aksepte larou e lezot keksoz ki koz en danze lo landfill. Labank Absa in donn Els Foundation 60 000 roupi. Sa ti fer dan en pti seremoni yer. Absa ti ranport sa larzan dan konpetisyon SBC's Office Choir ki ti fer lannen pase, kot i ti ranport pri People's Choice Award e osi ranport dezyenm pri pour swa ziri. Se avek bann tel performans ki Lakoral Absa ti atir latansyon pa zis bann manm ziri sa konpetisyon, me osi piblik dan 11yenm edisyon SBC's Office Choir ki ti fer lannen pase. Konman venker People's Choice Award, Absa ti ranport 40 000 roupi e sa lakoral ti osi ranport 20 000 roupi apre ki zot ti ranport dezyenm plas pour pri ziri. Sa i fer ki Absa ti ranport en total 60 000 roupi dan sa konpetisyon ki in donn avek Els Foundation, ki i ti'n swazir konman son koz saritab. Se Managing Director Absa, Nazim Mahmood, ki ti prezant Els Foundation avek sa larzan. Lenportans pour nou se feel good about sa ki nou delivre. E mon krwar, by doing so, mon krwar sa bann lannen nou'n montre pour dir nou kapab. So, eski nou ti krwar nou pou gannyen? Mon krwar lanvi gannyen in touzour la. E pour donn lakominote, epi pour nou really siport nou koz, in vin sitan bokou ki mon krwar sa ki eventually in fer nou gannyen. So, nou krwayans i plito dan sa ki nou ti pe delivre, e mon krwar in come out nice, e in fer nou sorti byen dan sa konpetisyon. Kekfwa akoz Els Foundation? Well, Absa pa neseserman annan en spesifik foundation oubyen kalite koz ki nou swazir. Tou le lannen nou sanze, akoz nou aim i rann lakominote. E from legzersis ki nou fer, nou annan en group ki diferan, konmsi, koz ki nou kapab siporte. E kolektivman, nou desid lo which koz nou pou siporte sa lannen. E it so happen, sa lannen, nou'n swazir Els Foundation. E kolektivman, nou kontan ki nou pe siporte. E we'll see which one ki nou siporte sa lannen. Els Foundation ti etabli an 2022 pour siport bann zenn manman adolesan. Chairman sa fondasyon, Lorea Rasoul, i dir ki sa larzan pou ede avek zot progranm Stay and Play. I en progranm kot bann zenn manman i vini, bann teenage mothers, whether zot ansent oubyen zot in fini ganny zot baba, e nou annan bann sesyon ek zot zanfan pour aprann zot interact ek zanfan, ki mannyer zot pou pas letan, siport zot, I will say. E i annan diferan keksoz ki nou fer, i annan ledikasyon, i annan prevansyon, i annan bann advice, i ed nou osi si nou bezwen refer sa bann zanfan, kekfwa kot en psikolog oubyen war ek sosyal, or ek ledikasyon, ed li rod en lanplwa, so bann keksoz ki nou fer de fwa par mwa. First one is at Perseverance, nou annan en lasal ki nou servi kot Airtel. Seychelles House there. And then depi konmansman sa semenn, nou pou annan en fwa par mwa kot SNYC Centre at Anse Royale. So we're very excited to go down south, akoz nou ti annan marmay sorti Takamaka ki bezwen vin kot nou. So nou pou still akeyir zot, of course, in the north, but i pou pli fasil pour zot. So sa i en keksoz ki vreman enportan. E i pou ed nou, hopefully, anmenn nou proze en pti pe pli lwen, nou ti a kontan kekfwa al lo Praslin sa lannen. So, hopefully, ek sa, nou pou kapab bouze pour nou organize, pour nou al Praslin. Mon pa pou kapab dir nou pou tou le semenn Praslin, akoz i pa fezab pour nou, but at least if we could be once a month on Praslin, that would be something that we would like to do for this year. Lekour Mon Leker i 10yenm album ki Carlos Dorasamy, ki son stage name i Jakim, pou prezant avek son bann siporter demen. Jakim i dir ki sa album 14 sanson i annan diferan stil, non pa zis reggae. Lansman sa album i vin la ki Jakim, 43 an, pe selebre 26 an dan lanmizik. I fer resorti ki sa album i tre ris avek lanmizik ki zot in travay lo la pour bokou letan. Sa album i progre anver zot vizyon. Enn premye se te Mervin. Mervin i reprezant Prophecy Band. E nou'n deside pour nou atak sa travay, i annan plis ki 5 an. Premye album ki strikteman nou kapab dir reggae. Savedir ler mon pe dir Lekour Mon Leker, savedir nou tou nou konnen reggae music i heartbeat. Ou konpran? Epi pa zis sa, e ou pe koz en keksoz ki spesyal, savedir en keksoz ki sorti kot ou leker. Sa album i en album bokou kreativite, kot Mervin li menm li ki'n produce mazorite bann track, lirikal, Jakim. E sanmenm sa ki ou war mwan mon pe fer sa album launching party nou kapab dir. Savedir nou ganny sans desann pour vin enjoy sa travay akoz bann dimoun Seselwa, ozordi parey mon pe koze mon annan 26 an dan lanmizik. Seselwa ki'n tenir mwan tou sa letan pour mon reste konman en artis. Savedir i pa fasil. Tou sa letan ou ganny siporte par ou pep ki'n par deryer ou tou sa letan. E savedir ou pep in krwar dan fason ki mannyer ou pe fer ou keksoz. E tou kou ou'n anvi sey anmenn li pli gran par lao zot lekspektasyon, sirtou parey nou bann fans. E nou believe ki lalwa liniver i koumsa. Ler ou donnen, ou resevwar. Lansman sa album pou fer dan en selebrasyon demen swar dan parking Stad Popiler. Nou artis nou bezwen reste firm dan nou vizyon, dan nou kreativite. E nou kreativite dan nou vizyon i fer nou reste dan laverite. Laverite, sanmenm sa ki nou fer album Lekour Mon Leker. En album, Jakim annan 43 an, pa ekspekte ou pa tann en lot keksoz, ou pa tann leksperyans lavi, lavi en zonm. Ou konpran? E i vin dan rikord demen, nou fer lanmizik, akoz i vin dan rikord, i vin dan listwar, demen dimoun i kapab fer referans ki ti arive, ti annan en levennman ki ti arive. Sa seleksyon 14 sanson lo son album i reprezant son tonton Bernard Dorasamy, ki ti zwe foutbol dan nimero 14. E sa tit li menm, akoz Lekour Mon Leker? Fransman dir ou, mon'n rod li, nou'n rod li, nou'n rod li, mon ti'n apel li Wanted. Mon ti'n rod enn de bann non, sa ki la. Real Deal! Real Deal, ou rapel? Real Deal, Real Deal akoz album live. Wi, pe mon mazinen keksoz, mon dir non, men, akoz mon, wi, i album live, me selman ler mon ekout li, i en album ki leksperyans lavi, se te ou leker ki pe koze la. Selebrasyon 26 an dan lanmizik avek Lekour Mon Leker i demen apartir 6 er diswar dan parking Stad Popiler. E se la osi ki nou pou termin nou bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.